بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadratal mukarramin, para alim, para masyayikh, tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Ustadz Munajat, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Bapak Kepala Desa Dauhan, Bapak Hafidhul Ahkam, jhughân sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Jamiatul Hadrah Al-Ikhwan, jhughân dâ' ka sadhâjâna para undangan sè hadir è arè samangkèn, sè seppo jhughân sè anom, sè hadirèpon dâri lingkungan ka'dinto, wa imma sè dâri lowar. Ngèrèng è lagghu arè samangkèn bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bâdhân kaulâ sareng para ajunan ampon èparèngè sehat, èparèngè sempat sarengngan Allah kaangghuy hadir, kaangghuy memenuhi undangan Sohibul Hajah Bapak Budi Hartono sakeluarga. Sobung laèn, maksudul a'dham dâri Sohibul Hajah ka'dinto ngondang bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kaangghuy adu'aaghi pottrana sè ampon akdun nikah beberapa hari napa bulan, ghi? Ollè sabulân? Sekitar sebulan yang lalu, ka'dinto èlaksana'aghi neng è compo'na rajina, è Pancoran. Mandhâr moghâ kedua mempelai ka'dinto kalabân barokana du'ana bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ èpadhâddhi keluarga, èpadhâddhi pasangan sè sakinah, mawaddah, warahmah, langgeng sabbhâr ngadhebbhin parjhâlânan kaodi'ân. Salawat serta salam moga-moga tetap tercurahkan ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr moghâ bâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kalabân barokana beliau sè ampon abhâkta bâdhân kaulâ sareng para ajunan minadz dzulumati ilan nur, tettep èakowa ummatta Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saèngghâna lagghu' pagghi' yaumul qiyamah, bâdhân kaulâ sareng para ajunan èparèngè syafaat, syafaatul uzma dâri Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Hadirin para undangan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, ampon èsebbhut ghi' bhuru sarengngan MC, dhâbuna Allah, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun." Dhâddhi orèng ka'dinto diciptakan sareng Allah berpasang-pasangan kaangghuy ponapa? Kaangghuy lakè' sareng binè' manabi bercocok-cocokan ka'dinto ma' bisa melangsungkan akdun nikah, ma' bisa melangsungkan akad perkawinan. Tojjhuna ponapa? Kaangghuy saling melengkapi. Karna orèng ka'dinto lakè' sareng binè' ka'dinto èpatatemmo sareng Allah, èpatapangghi sareng Allah ka'dinto sobung sè samporna. Sobung. Sampè' yaumul qiyamah, orèng ka'dinto manabi terro nyarè sè samporna nèka sobung. Mangkana orèng lakè' sareng orèng binè' ka'dinto èpatapa'aghi sareng Allah kaangghuy bisa melengkapi kekurangan masing-masing, sopajâ manapa? Sopajâ timbul kasampornaan. Mangkana dhâbuna Allah, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Dhâddhi, orèng binè' ka'dinto merupakan kalambhina orèng lakè', orèng lakè' saka'dinto jhughân dhâddhi kalambhina orèng binè'. Mangkana sè bisa onèng kalebbihan sareng kakorangan masing-masing nèka ghi' pasanganna, ta' kèra tatangghâ. Mon pas tatangghâ sè onèng ka kakoranganna, nèka bahaya. Conto, conto. Nèka anu ghi, conto misalla orèng lakè' neng è pokangnga nèka misalla bâdâ lampangnga, sè onèng nèka sèra? Kan binèna. Ta' mungkin mon tatangghâna. Mon pas tatangghâna napa polè binèna tatangghâna nèka onèng ka lampangnga lakèna, nèka pas bâdâ napa? Kan sanèka. Dhâddhi mangkana sè onèng ka kalebbihan, sè onèng ka kakoranganna masing-masing nèka pasanganna. Mangkana manabi bâdâ kakorangan, nèka sopajâ pasangan lakèna otabâ binèna bisa menutupi kakoranganna masing-masing. Bân jhughân sè bisa neggur, sè bisa notobhân kakoranganna, conto, sè bisa neggur ka pasanganna nèka misalla orèng lakè'. Orèng lakè' nèka lakèna manabi kalowara pas sandhâlla nèka sangsèt otabâ lopot, sèra sè bisa neggur? Napa polè misalla tokoh masyarakat, kèyaè misalla. Sè bisa neggur kèyaè nèka sèra mon ta' rajina? "Mas, ghânèka sandhâlla sampèyan taporop." Dhâddhi sandhâlla nèka sandhâlla rajina èangghuy sareng lakèna. Èangghuy sareng kèyaè. Sèra sè bisa neggur? Ghi rajina. Kalambhina sangsèt, sèra sè bisa neggur? Ta' mungkin mon orèng laèn, napa polè pas kèyaè. "Kèyaè, kalambhina sampèyan sangsèt." Iyâ, ta' kèra. Sè bisa neggur nèka binèna. Mangkana, kalebbihan sareng kakorangan sè èkaandi' sareng orèng lakè' sareng orèng binè' nèka sopajâ bisa ditutupi sesuai kalabân dhâbuna Allah sè ghi' bhuru. Mangkana bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, sarengngan Rasulullah ka'dinto sopajâ akaluwarga sala sèttong dhâri sè empa'. Ponapa sè empa' ka'dinto? Partama, akaluwarga bâ'ân. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto èpakon akaluwarga sarengngan Rasulullah sè sala sèttong bisa èpennohin. Ponapa? Jamalihi. Jamalihi nèka raddhin. Dhâddhi, abâ' nèka mon akaluwarga nyarè sè raddhin. Cuman raddhin nèka jhâ' padhâddhi prioritas utama. Jhâ' padhâddhi prioritas utama. Karna ponapa? Bânnya' orèng raddhin nèka bâtekka ta' mapan. Sanèka. Dhâddhi lik-tabâlik, bâdâ bâtekka mapan, kèng orèngnga ta' patè mapan. Mangkana jhâ' padhâddhi prioritas utama. Mon abâ' tojjhuna akaluwarga, abâ' tojjhuna akabin nèka tong-sèttongnga pas dhâddhi sè prioritas, abâ' terro sè tèngghi, sè mapan, sè potè, sè glowing, misalla. Nah, nèka bahaya. Dhâddhi, karna dhohir batinna abâ' nèka ta' onèng. Silahkan nyarè sè mapan, kor bâtekka sè mapan. Kan kadhâng bâtekka nèka ta' bâtekka mapan, orèngnga ta' patè mapan. Sè nomer duwâ' nèka napa? Wa nasabihi. Dhâddhi abâ' èpakon sareng Rasulullah kaangghuy nyarè kaluwarga sè nasabbhâ ka'dinto mapan. Cuman saka'dinto jhughân, jhâ' padhâddhi prioritas utama. Jhâ' padhâddhi sandaran utama. Engko' sandhâlla abinè, engko' rèya nyarèya katoronna sè tas-attas rè bhâghus. Nèka bânnè jaminan. Karna sè napa nyamana? Sobung sè bisa ajamin terkecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ompama pas nèka dhâddhi tong-sèttongnga acuan, dhâddhi tong-sèttongnga prioritas, kaangghuy abâ' akaluwarga, terro nyarèya binè sè katoronna mapan, ghi' tolos. Bânnya' orèng nèka tas-attassa mapan, è bâbâna ta' mapan. Contona sèra? Nabbhi bi' bâdâ. Orèng seppona nèka Nabbhi, ana'na nèka dhâddhi orèng dhârâka, sèra? Nabbhi Nuh. Dhâddhi Nabbhi Nuh nèka nabbhi, pottrana sèra? Kan'an. Kan'an nèka ta' terro oca', ghi' akhèrra sobung tasellem. Sè orèng seppona ta' mapan, kèng pottrana nèka mapan, bâdâ. Pasèra? Nabbhi Ibrahim. Nabbhi Ibrahim nèka tokang ghâbâyâ berhala, tapè pottrana dhâddhi sèra? Dhâddhi nabbhi, dhâddhi rasul. Dhâddhi mangkana abâ' akaluwarga nèka jhâ' padhâddhi prioritas utama. Dhâddhi nèka saling sareng, saling survei, kan, sènèngnga. Sè nomer tello' ka'dinto ponapa? Malihi. Dhâddhi dhunnya. Dhunnya saka'dinto jhughân. Dhâddhi jhâ' padhâddhi prioritas utama. Dhâddhi engko' sè andel abinè, engko' nyarèya sè soghi. Sè dhunnyana bânnya', sè sabâna lèbâr. Ompama nèka pas dhâddhi prioritas, bukan satu dua kejadian, orèng sè akaluwarga sè awwal nèka dhunnyana lèbâr, sè andel pon akaluwarga pas sobung sakalè. Bânnya'. Karena napa? Ghi' acem-macem sebbhâbbhâ. Ècapo' game online, napa acem-macem, sabâna èjhuwâl, èpasèwa, èpaghâdhi. Akhèrra sobung ghemmet. Nèka. Bân jhughân bânnè satu dua kejadian sejarah, orèng sè akaluwarga nèka sè awalnya ta' ngaghungè ponapa, akhirnya dhâddhi orèng sukses. Karena maso' ka dhâbuna Allah, "In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih." Dhâddhi orèng nèka mon berjalan sesuai syariat, atoro' ponapa sè dhâddhi dhâbuna Allah, manabi orèng ka'dinto sobung, insyaallah èpasoghi sarengngan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi' kor pon sè neng-enneng malolo, kan sanèka. Ghi' pas karna bersandaran ka dhâbuna Allah, orèng nèka pas ju'-toju' ajrukong ngopi pas ko'-roko'an, pas, yah, jhâ' la ghenna' dhâbuna Allah, ghi' empon. Jhâ' padhâddhi sandaran ghânèka. Karna dhâbuna Allah nèka abâ', nasib abâ' nèka ta' kèra bisa obâ mon ta' abâ' ta' ngobâ dhibi'. "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Dhâddhi Allah nèka ta' kèra ngobâ nasib sèttong kaom, mon kaom ghânèka ta' kèra ngobâ dâ' ka nasib abâ'na dhibi'. Lah, nèka merupakan satu keterkaitan antara firman Allah sè sèttongnga sampè' ka dhâbuna Allah sè sèttongnga, sanèka. Dhâddhi mon pas asandaran ka sè ghellâ', siyah, Allah rè la, dhâbuna Allah rè ta' lècèk, ghi' bhender, ma' bâdâ dhâbuna Allah lècèk. Dhâddhi, mon abâ' sobung, nèka èpasoghi sareng Allah, sè andel pon akaluwarga. Ghi' mon pas ju'-toju' nèka pas tet-settetan, misalnya, ghi' tolos, sanèka. Ghi' ollè napa? Ollè bhujengngan, sanèka. Ghi' bhujeng neng jhâna po-tompo, ngopi pas sobung karèna ka bubuk, kan, sanèka. Ghi' ghânèka ollèna. Sè nomer empa' ka'dinto ponapa? Sè nomer empa' nèka dhâddhi raddhin, raddhin dhunnya, wa malihi, wa nasabihi, sè nomer empa' ka'dinto dinihi. Dhâddhi aghâmana. Aponapa aghâma ka'dinto ma' èsebbhut terakhir, ma' bânnè sè partama? Padahal aghâma nèka sè penting. Karna orèng manabi aghâmana nèka pon mapan, nèka akan mendapatkan segalanya. Dhâddhi ranca' kadâ' buru buka, sanèka. Dhâddhi, mon pon aghâmana nèka mapan, abâ' kaluwarga nèka, kaluwarga nèka rajhi sè bhâkal dhâddhi rajhina abâ' nèka ibâdâna nèka mapan, semma' ongghu dâ' ka Allah, ajâgâ ongghu dâ' ka ibâdâna, insyaallah akan mendapatkan segalanya. Kan sanèka. Karna orèng binè' nèka kaangghuy maso' sowarghâ nèka cè' ghâmpang ètèmbhâng orèng lakè'. Mon rèng lakè' nèka partanya'anna rèng-sabhârâng. Tanggung jawab apa ka binè, tanggung jawab apa ka ana', tanggung jawab apa abâ' dâlem ngajhâlânè rumah tangga nèka partanya'anna rèng-sabhârâng. Cuman mon orèng binè' nèka cè' ghâmpangnga. Kon mon orèng binè' nèka bisa maso' sowarghâ nèka para' empa'. Abhâjâng, aposo Ramadan, ajâgâ abâ'na lakèna bân dhunnyana lakèna, sè nomer empa' nèka atoro' oca' dâ' ka lakèna, dalam tanda kutip, dalam menjalankan syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon èsoro maksiat, ghi' jhâ' endâ'. Makèn pon sèyang engko' toro' oca' ka rèng lakè'. Makèn pon toro' oca' ka rèng lakè', tapè mon èsoro amaèn judi, empon, jhâ' toro'. Dhâddhi, ponapa bhâi sè èjhâlânnaghi abâ' nèka harus sesuai kalabân parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ, bhâdhân kaulâ ta' bisa lanjhâng lèbâr, ponapa sè èsampayaghi mandhâr moghâ manfaata dâ' ka bhâdhân kaulâ pribadi, para ajunan, wabil khusus dâ' ka kamantan sè duwâ', mandhâr moghâ manfaata è dhunnya sampè' akhèrat, wal afwu minkum, manabi bâdâ hal-hal sè korang nyampornaghi, dhâbu-dhâbu sè korang saè dâ' ka para ajunan, bhâdhân kaulâ anyo'on sapora sè ta' mangghi bâtes, wal afwu minkum, Allahumma ihdinas siratal mustaqim, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.